Semano Namaksil Sokitek. Bukan Nihong Kala Kita. Mình đến từ Việt Nam. Orai Zi Malaysia. Kami dari Indonesia. Orai Zi Oman. Orai Zi Hong Kong 嘅學生。Pemandangan Taiwan juga sangat menakjubkan ya. Sini ada gunung, ada pantai yang nggak kalah dari Indonesia. Walaupun sini bukan pulau-pulau kecil, tapi di sini banyak sekali pemandangan alamnya. 你可以去很多地方，然后你可以体验当地的生活。Ở Đài Loan có rất nhiều địa điểm đẹp, địa điểm thú vị để các bạn nên đến thử. Riêng ở Đài Trung, tôi sẽ giới thiệu cho các bạn một cái gọi là các bạn nên đến khi mà đến Đài Loan một lần khi mà đến Đài Loan. Okay, kemudian shopping ke kita sih memiliki sebuah perpustakaan dan perpustakaan ini menurut saya lumayan rapi, bersih dan cukup nyaman untuk kita belajar di dalam. Kemudian untuk alat-alat juga banyak yang sebelumnya di Indonesia saya tidak pernah lihat. Contohnya ya kayak alat untukUntuk mengecek gelombang listrik dan sebagainya. Selain 学术会在工作上用到的技术也是很重要。这里学到的技术是其他学校没有。有很多教室都是不同，就比如说这一间，它是专门为无人机而做的教室，因为我们无人机需要先模拟嘛，模拟再飞行。他在模拟方面，他的配置都配得很好，所以都非常专业。这个老师给我感觉非常的亲切，亲切。然后有什么我们外籍生需要帮忙的事情，他都会尽量的协助我。同学听到我是外国来的，都非常乐意跟我做朋友。啊，在比如说这个大超，马小生听见大儿子，听见我的单的，多年听见呗，对啥子你听见？那有那出品，听见他的这个，俺给他们做儿子，没事没事。Jadi saya di Taiwan ini memiliki full scholarship. Jadi saya mendapatkan beasiswa di Taiwan ini di Xiuping Kecitasi. Karena beasiswa ini saya bisa menyimpan uang, bisa kirim uang pulang, terus saya bisa jalan-jalan di Taiwan, bisa membeli apa yang saya inginkan. 然后就看我成绩方面就还比较 OK， 所以他给了我全面奖学金。那其实这也算是一个动力啦，对我来说帮助很大，因为有了奖学金，我还有很多时间可以去做我自己想要的事情，就不用去烦恼学费方面的问题。我是沈长才，我选择秀平。我是 Henke， 我选择秀平。我是林真云，我选择秀平。我是巴格班蒂，我选择秀平科技大学。我们来自越南。选择秀平，我们来自印尼，来到台湾选择秀平科技大学。